Господи, силою Твоею возвеселится царь, и о спасении Твоем возрадуется зело. Желание сердца его дал еси ему, и хотения устну его не еси лишил его. Яко предварил еси его благословением благостынным, положил еси на главе его венец от камени честна. Живота просил есть у Тебе, и дал еси ему долготу дни во век века. Велие славы его спасением Твоим, славу и велелепие возложиши на него, яко даси ему благословение во век века, возвеселиши его радостию с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милостию Вышняго не подвижется. Да обрящется рука Твоя всем врагом Твоим, десница Твоя да обрящет вся ненавидящия Тебе. Яко положиши их, яко пещь огненную, во время лица Твоего. Господь гневом Своим смятет я, и снесть их огнь. Плод их от земли погубиши, и семя их от сынов человеческих. Яко уклониша на Тя злая, помыслиша советы, ихже не возмогут составити. Яко положиши я хребет во избытцех Твоих, уготовиши лице их. Вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя.